Kardom donmarli atum. Welcome to Longkis Adventure. Nelitum hedi, pini abangke hedi masapso inglen ikchetlo, mate arni angsam ingting rimrimlo. Amatsi pini abangke vlog abangke kulat kedo-an adim abangsi hedi, ke kulat pu ta lata, kecho, kejun akulat si ong. Lapu abang nangpaklang pamepo donmarli atum, lasi nanglitum sitame nanglangdun tha. Daming nang ta dei donmarli atum ho. Donmarli atum hedi non me korte abang hedi, korte jutang abang hedi. Pine philoklo, itum aphan kopi tong, tang phi pine. Korte, kopi pilo na, kejordun ke, penang ke? Labang ok imung mati ho. Oh. Thelong bo ya, cameraman. Hello, camera. Ok imung dom bo. Ok phi leg piece. Yo, lang ke. La, da ok philo, pha ok he. Oh. Labang a piece lo, anke dolang an kimung longi, baran kimung. Penang ke nangtum chuneng ateng version 2 pu ma thechet bo dei? Thechetlo, sapso thechetlo. Penang sapso palar chetlo. Palang, palang, palang mechetlo. Palang mechetlo. Yo, anke hala manager ta penang ke vanlo, langdam si nang yo. Manager anta. Oh, ni, ili ni lo. Ya, ili, ili. Puke, kene Hotel Drongo manager lo, alangli ke, lasi alangli an sitame asi ho chiput si nang. To kardom, neli men ke Harlin Katharpi, ladak Hotel Drongo lo, solo bopo? Manager. Manager. Pining ke, nelitum keklem kedam lapu helo. Hotel Drongo ke pining ane, version 2 lo, 2.0. Anke ladak kacherap atum an ke workers ke sob ta pinso saite lapen bang kep bak do. Oh, anke, kejor abang lahelo, lake bara an ki-up, voti do, anke lake ok, phak ok aphek do, vo ok local do. Oh, lahai cholo jo ke kove. To tangte, nanglitum do-an aphan sitame Drongo, Hotel Drongo 2.0 atum aphan sitame, Karbi Rong Aje ahirjume nangpajirlo. Donmarli atum chiphong ri pu than kanglo dei neli. Lapu abang athik verem la korte han abang, lang pame metik la abang. Kardom dei. Lahelo ya. Pura koko. Laso, acha, channel subscribe tha kadokave ta. Longki Adventures pu. Alangliphan, 50K kali sita 100K babar million na pale tha. Ya le, kecheng nang mati dei. Amatsi, donmarli atum nangcherap pon thang atum ta. Alam lo, okay. Lasi donmarli atum penang ke hedi, jo, kulat penang, kulat hedi lang mesen sen amen ta arjume pikpik do. Lapen ke dak ke, Kangcho Hotel thang jo. Dak ok tang hedi, latum ke jo. La athan thipu thipu si jo, latum ke jo krongsar. Jo langmepik penang ke. Bang ajon ajon si phitan phitan ya hedi. Nang pichu ta chomepik lake lasi. Pu abang ke jo bang hala news channel latum pen ta ke bang. Latum ta nanghumrilo adim me-ong mat hedi. Lasi daming nang donmarli atum dei. Lapu abang ibom ho. Donmarli atum hedi dak ta jo. Chichini chithek akulat iklo, RS Hotel bang ho. Alangtum ke hedi hadak Diphu arongsopi along hedi main town hedi. Hadak along ta latum akulat do ladak, nangchobidun tang ho jo lasi humri dam ik si nang koson son si kopisi kejor ma. Koson ma latum abepar koson ma arjum si nang. Yo, pulo alanglilo, ahemphu iklo lake. Lasi, la choro lo, alangli YouTube along kelang rat atum aphan tame atum aphan, suri suri kardom pilo, la neli kulat nangkhomri thek, nangkhomri apot. Lasi non labangso ingdeng phlikep ra throksi Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkedun atum aton tame ning arong aje pen, ning arong ingthir-et pen, nangdun pen apot choro iklo. Yo, donmarli atum lasi hedi nanglitum sitame vang-ikvek hadak. Alangtum, kopipi tong, dak, hoson amung kedo ne. Lasi kopipi iklo nanglitum, dak kebi pon ke ante. Ladak nelitum kebi pon ke, sak ke kejun avarsai long ponji. Lapen laso along him simi sang aduk pen keselam ason longji. Hala choran along tame ilitum la traditional dish. Ilitum Karbi ketun kedang han henru longji, lahai mehek han longji. Lapen fast food ahut tame hong kecho atum aning hangverve ove, mi atum tame isi kethik kedo. Lasi kecho ason abang ke ta prekjak prekjak ason nangtum longji. Lapen la neli RS Hotel abang ke labang ke non ladak Taralangso ingdeng phlikep ra throksi KYF ketalon along ladak le kebi chot kali. Labangso RS Hotel labangke Diphu hi thulong permanent hadak do. Labangke kedamtang January 4 pensi neli kangpulo. Halabangso nanglitum Karbi Anglong arat lapen labangso YouTube channel along kelang arat atum an tame Diphu rongsopi along jongsi nangtum nanghumri pen kopine kelak keleng ahut lang ejoi kejunji lapen sakir kejun jongsi ninghang do pulotangte hadak ilitum Karbi Hiyan pu chematha pen neli hotel along nanghumri pen nanghumripo pusi neli ning chethelo. Kardom. Si nanglitum sitame Diphu vanglote hadak arni kangsam ason apor hoson ke sa kejun apor pote ho. Nanglitum sitame humri dam-ik tha donmoni atum de ho. Lapu anchot lo dak abangke, lasi ilitum aphrang damthu-ik nang de donmoni atum jo. Jo, donmoni atum lahai penang ke dolo jo, kulat dopik an jo. Jo, donmoni atum lasi hedi, alangli helo Manai Hansepi ne ke Tipi pusi hang lang he. Mana kulat amen ta jo, Manai akulat pusi tok ang lo, alangtum abangke. Mat Karbi alamthe abang hedi nengdok-o mar alang abangke chinghon-o mar hedi. Masi Karbi amen si irlo ke irda. Lapen ke ho Tipi koson tangte la pining abepar ke dak nangli kulat bidun ke. Aphrangsi ingdeng phlikep ra throksi Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajirlo. Lapen nanglitum ladak nangkehumri apot choro parpiklo. Lasi pining abangke lapulo je choklem chodam ba ladak bepar ahin abangke lapusi dam-ik bomlo lapen chojor cholang mesen. Kedamtang an sitame lapen pini sitame mesenji aphansi ning chethelo he. Neli ahin pada. Hirjume nangpajirdunlo. Kalang chorolo. Dak nanglitum akulat along ke kopi pilo kejor ke ante? Ladak abangke longponji lapu langpong asa longponji, bara anbor longponji, lapente an kimung ta longponji, lapente ok kiphi, lapente Chinese item lote la, chowmein pen danglok ason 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 longponji. Anke la nanglitum ke, la nangli nuvet si keklem ma mate la ruru atum ta cherapdun te mate? Ladak abangke isi alam chethan dam pulote neli methang si keklem. Angton neli methang si che-finance. Sitame nelitum team Ruru Rara Entertainment ahin pen sitame kacherap kedo labangke support-o. Laso ajoine si. Alangtum ta hirjume nangpajirdunlo. Kalang. Choro parpiklo tangte, neli ahin pen mata nangtum do-an aphan sitame dak keklem abang, pu bangpi atum aphan sitame hirjume nangpajirdunlo, nanglitum sitame, nanglitum la bepar sitame mesen me-et pen angthek kecho longji angthek kelongpo pusi ningthelo. Lapen ke hirjume nangpajirdunlo. Longkis Adventure subscriber do-an ta pine ison bak pu tha. Labangke lapulo choro parpiklo. Manai akulat along nangkehumri apot. Lasi nanglitum sitame labangso a-YouTube channel lang pen subscribe-ik tha. Lapente ansose alanglitum aphan ardi pidunlonang. La alanglitum kaselam alam arjanso ilitum thekpon long-ik-verji aphan nanglitum subscribe-iknon. La-ansi ington-ikkoklo. Ita, choro la, choro parpiklo ante. Korte John Kelly. Welcome to Longkis Adventure. Kardom, aphrangsi 47 Karbi Youth Festival kardom pajirlo, kardom. Lasi neli nangkachiningridunji abangke lalo. Je la korte Longki Adventure aphan nangtum kadokave tame cherapdun tha, subscribe dun tha, lapen share pi tha, lapen like pi tha, la ansose kepaphrang pon thekji aphan alangliphan itum kadokave tame cherap chetongdunlonang. Hello. Men la nang, kulat amen pilo? Ne kulat amen lake Choran Amendu. Choran Amendu di? Anke la deteng ke kopi pilo jor ke pini ke? Phak-ok kephi pini jorponlo lapen ok an jorponlonglo. Lapen lapuson si prekjam prekjam ahormu pini nelitum jorponlonglo. Yo, donmarli atum hedi nelitum ke dak la korte John atum akulat along hedi. Choran Amendu tang hedi. Hadak tamari chudet pen nelitum ke nelitum ke non kebar thu-ikpo pu lapu la humri dam thu-iklang pu la kulat kecho kejun akulat lo, najar akulat na hedi humri damlang pu. Lasi korte, bye bye, kardom. Bye. Dak nelitum dak hedi non si chini chithek abang pu do hala bong dolang. Lasi alangtum along sitame humri dam sinang. Alangtum hotel abang jo hotel Fast and Furious tang lasi pi apot si amen bi diat ma arju dam sinang dak hon. Ayo. Im koson lo birta ke? Oh, thik mesen lang. Mesen lang di? Kardom. Yo, netum ne channel pen ta hedi nanglong. Oh. Netum akulat nanghumri lo, lasi. Oh, choro lo. Amen abang kechengsi nang-arju abang ke. Oh. Amen nang Fast Furious kopisi bikok ante, Fast and Furious. Oh, actually Fast and Furious pu ke mane nelitum un-an ke mane prapjin pen kabor-i ponji. Oh. Nelitum fast food mukha hedi. Oh, oh. Prapjin pen mane nelitum palong customer mane cholongji han. Oh, oh, laso alam lo masi Fast and Furious bipon kok lo, oh, lason jala ya. Lason di. Anke kopi pilo non ke, la kitun kedang ante nangtum ke? Non abang ke chow mu, anpar ke la leg piece mukha, burger, lahai abang ready bomlo yo. Oh, oh. Non si ready pon bomlang yo, son jala. Oh, oh, oh. Parlo. Okay. keklem lake bang ko-an lo cherap ke lake? Oh, pini ke nelitum bangpho. Bangpho di. Jirpo atum det hedi. Amatsi pu kejuilo ya lo, mane ning cheparong rom rom. Choklo, pini son kacharli dolo. Son jala. Me parlo, me parlo lapen ke nangtum aphan sitame, do-an atum aphan sitame dak keklem bangphu atum aphan an sitame, Longkis Adventure ahin pen sitame hirjume nangpajirdunlo. Lapen ke wali sitame nangtum along pamepo pusi Arnam ahirjume nangpajirdunlo. Okay, chorolo, thank you so much. Don marli atum jo sai penang atum ke itum keklem nangji kenangsot hedi. Lahai abang kulat mesen mesen pen latum keklemdun, bepar keklemdun ke mepik angtheklo. Tangte don marli atum, laso vlog along abang ke lapu-an ik chotlo. Nanglitum aphan la penang an kecho kejun akulat abang nangpaklang ik longlo. Lapen ke nanglitum kelang apot choro parpiklo. Neli nangpaklang thei un-edetlo. Athema penang an dak do lasi lapu-an ik chotlo, lasi dumi thakme. Kardom don marli atum.